pal de, sabo wngkha, romkha hwnkhe bo swngna nang le. Nwng pandani si paio hwnkhe pandani nini tamo kwlai takhuk de, bukhuk de, chamri kwtal de, do romkha. Kintu pandano to chwng ma pairogranai le swkang. Hwnkhe ba haja kwtal nahagwi oroni o kaidi. Chuakno rom tongdi, jail bising kaigradi, murot pai thangkha. Chamri Kailaibari khodino pandani jamai raja jailo chojago. Turon phaikha OC saheb bai malaina hwnwi, OC saheb khe kharjak. Jai hok, ang kha oroni go. OC साहब कहाँ है? OC साहब कहाँ है? OC साहब? Kwchang kwchang photo tongdi do. हाँ, पूरा दुनिया को अपना दिमाग के हिसाब से चलाती है। पहले ground reality, grass root reality क्या है, उसको तो आप इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए ना, 1 घंटा के अंदर में। इतना टाइम लग रही क्यों? 1 घंटा में इन्वेस्टिगेशन करना। अरे, अगर शादी है तो शादी का जो है माता पिता और चौधरी है, इसको बुला सकते हैं आप। Chamri kwtal de, sabo wngkha, romkha hwnkhe bo swngna nang le. Nwng pandani si paio hwnkhe pandani nini tamo kwlai takhuk de, bukhuk de, chamri kwtal de, do romkha. Kintu pandano to chwng ma pairogranai le swkang. Hwnkhe ba haja kwtal nahagwi oroni o kaidi. Chuakno rom tongdi, jail bising kaigradi, murot pai thangkha. Chamri Kailaibari khodino pandani jamai raja jailo chojago. Tamni bagwi? Chini society ni bagwi. Chini society o tamo chuak sara panda wngya. Hwnkhe a chamri kwtal si chuak mana phaidi. A chuakno police romkha, police romwi illegal hwnwi bono salsa chogwi tongkha. शादी का मुहूर्त निकल गया। Chini tama chini ta hose custom wngkha khe kaisa kaimarini bo time tongo na, 12ta ni swkang kaigo, 11ta ni swkang kaigo. Abo se bole sakni panda sak jugalwi kosto ma khlaigwi pandani chuak tuak dopha ai, tamo hwnai society no khana hwnwi pai twlangmani pho. Abo se ronjagwi se sapung tabok se nahadi ko. Tini kwpal kaham bono ang omo hai khlaigwi help ma khaimani bagwi tani wngkha khe chini khe tini oro awareness program phaimani, MSME ni tei chini beneficiary rokni awareness program phaimani. Awareness program o jaga hai khe problem wng tongkha hwnwi. Abono khwnagwi ang turon phaikha OC saheb bai malaina hwnwi, OC saheb khe kharjak. Jai hok, ang kha oroni go joto borokni proman nailaikha, borok jotono pandani bagwi paijamani tei borokni bill til tongo. A bill rokno borok aro chini police ni gate o no nagwi khibi rwlaikha. Jerokha tabok ang phaiwi borok a bill rokno maphikha, hai khlaigwi tabok borokno kaham kwrwng khe borokni manwi bo bebak kiphil mankha. Chini chamri kwtal bo tabok yokkha, tabok si boni panda surungnai hwnkhe sal habwi tongkha. Ani amo chini Tripura ni administration ni tamo sinai chehra hai rok. Hwnkhe amo tei khe chini kami kami o chwng belai kheno harassment wngo legal side o. Tamni hwnkha khe chini police department bo aswk khe komjuri je chamri kwtal de, sabo wngkha, romkha hwnkhe bo swngna nang le. Nwng pandani si paio hwnkhe pandani nini tamo kwlai takhuk de, bukhuk de, chamri kwtal de, do romkha. Kintu pandano to chwng ma pairogranai le swkang. Hwnkhe ba haja kwtal nahagwi oroni o kaidi. Chuakno rom tongdi, jail bising kaigradi, murot pai thangkha. Chamri kwtal bo rwhai da, manwi bo rwhai da. Ayang sogwiliya panda khe naisinai tongkha sapung, chamri kwtal khe jail o. Tabok bono chwng oroni yakar, tamo hwnai, salaigwi bebak no yakar rokha, boni bebak side o. Omo hai khlaigwi boni tam bumung Sanjit Reang, Kanchanpur, para khe Dasora. Hadasora. Hadasora Anando Bazar ni. Hwnkhe amoni bagwi omo hai khe chini tamo sinai tong kosong tongnai rok belai kheno tamo sinai waisa wuisu belai harassment wngo. Police ni daitto somaj no soyato khainani, somaj no nirapotta rwani. Ebe borok phiya ba kobi kobi chwng nugo police ni daitto somaj no tension khainani othoba somaj porisan wngo. Aboni bagwi police tei public bainani ni chwng socheton ma tongnai, jate kebo mistake wnglaiya twi, tei keboni sadi murot rok tamo sinai sapung yale bisi sa romwi kaisa date change, date fix khailaimani. A date no se tini borok tamo khaikha, songbong khai khibikha. Anyway, Ishwar nini thani o hamari tongthang, nini panda lerwi thang phano kaham kwrwng khe tini bising. kaijakdi. Nirokni bebak jugal jak rok mungsa nosto ta khaidi, nirokni bebak manwi bo ma phikha. Tabok nirok thangwi kwchang kwchang kaidi. Tei chwng sorkarni torof theke ma hwnwi police administration torof theke mo kha khammani jinis. Ang belai khe kha khamo tei lachima singsa wngjakha, aboni bagwi police department no ang kutuk kha je ani angle twi tei nini thani bo haino police department ni ang nakar sango. Tamni hwnkhe chini police department tini jodi no kaham kwrwng khlai khe, amno jans khaigwi daitto nai khai kha hwnkhe nwng chamri kwtal tini oro salsa romjagwi yokhamu. Chamri kwtal tini salsa jail o tongwi yokhamu. Tei tini ni pandani sal, o sal kaham kwrwng khe paikhamu. Aboni bagwi police department ni omo tei hai gabiloti samani bagwi ang belai khe lachigo. Tei omo tei hai ta wngthung, society aware wngdi, tei police department no bo omo tei hai dobara wngya twi jotoni bagwi no o kokno kwcharo. Hambai. Hinkhe ma'am, tabuk OC le oro phaiya kho de, PS ni OC? OC ang phaiya kho, swkang kwrwi kha, biyang khapthang kha samaliya. OC khe kwrwi kha. Hambai. Ma'am, OC ni mung khai tamo? Dipayan Debbarma de khamo. Uttam Debbarma ko. Acha, ta o ma'am phaiye nongno phiyokmo nongle brekhe ma tonghala? Bari khe khakchangma tongha, ta bo phai nuk thangha. Para khe no khakchangma tongha. Msa tai nchi nangno ro chok de mo? Emne suno chok de mo kau khe. Phoini 8ta ni de ro tei phai. 8ta ki 9ta, emne ki 2ta se, 2ta se, 2ta se thai wngtha. No, mane rom mo khe? Rom khe 9ta ni suru. Mane nang khe memo phunukmo no, memo no khe bekhe khe mi hingyo ta. Mane ki last hoye ki bo ba mamang mamang nai ha chuma siya ki ba nai pe khe bugi das bak mak ha khe usi khai se ma kau ma kau sung loi debas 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 bo si su khe debas debas nang nang tha te no bu than than nge pa pe ka ke ta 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 ya ke driver bu auto de chabi last se auto tui se khai re. Nono jamai hinale na? Jamai khe ang no. Khe tao thang ye kailaiba ringnai da na cancel dong na? Kailaiba ri ke ma khe no. Ma ma khe na to ke ko chamung no mung kroi khe na ke ma bu kroi khe na ko. Tini nung mai ma jora nung le khaphang bi khe ma tong hala tong ni ni kai. Bodi khe bodi khe mai. Na ba jat no ke jang tong ro tre ni ko ke bodi ke ba ba kha no mu de na ke. Acha acha. Acha ba khe nung no phiyok nai ma pandale nung no ma ma kok samchu bo Patal Kanya madam ba pandale. Ake ko ke bi ma ke mai chane ke ko ke bong kam khano.